Смотри, это Найджел, да? Ну что? Блинки, блинки, все. Думок. А это как за Барбос? Ir fotografuojam visiems, visiems. Tai gerai vakatavote šokoladį. Ne, va, bet esame per matę. Ai, daug kukių, kaip pyla. Ai, jūs, jūs patirkite. Jūs ir dydžiat. Jūs, jūs. Žiūrėk, va, tenai, va, pažiūrėk. Aha, ne, jau. Вот Арун, кстати, подкомнил. Да, я. Нет, круто. Вот я его очень больно ставлю. А что я лауки и уюта? Чек, а что там? Я не вижу, не вижу. Чек, я не вижу, не вижу. Чек, я не вижу, не вижу. Браун Капов, вот я говорил, Тарканир. Она меня не нет? Да, тех, кто нам. Он Капов, вот я говорил. Эх ты ж! Ты себя гей! Ты ага. Еще и урел так мать! Он посох я гонял, да? Сколько посох? В канале. Я лав. Дивичі дару нуварю. Мазі кіто лірка пара пачо. А те не уліка, що вийти. Йо-йо-йо. Там юд. У нас тут 30 посадів юд. Юд? Йо. А юд, а юд, ага. Матка юда. Там, dabar šitas vis ir tai. Aina smarkiu. Jo, jis tai vis. Žiūrėk, kas Dabar kas ten deda? Jo. Dabar čia pradės vandus jai. Dabar žiūrė greit pradės krist vandus. Pamatysiu. Išvalgysiu, kaip gal. Jis va, matai pabaigi, nu jau. Pagal nendris. O iš kampo vėl ištempti senai. Aha. Į krantą.
tokie banginiai iš. Žiūrėk, šis įsikė. Vilio, Vilio, va čia na yra, va, žiūrėk. Žiūrėk, kas įsikė. O, kad dėl. O, jie. Žiūrėk. Parkūrė. O, kyla. Ateik. O, kokia iškelė. Дать его вандо, я смотрю, что и другим быть. Жиль в воде, вандо, что ли? У меня монета, у меня доги. Ну, кто-то пошел бы прошел. У меня монета, я доги. Жаль, жаль, я там пить какая. Kiek ateina, ha, ledų. Gal jis ateina ir plačioj to vietoj.